א גוטן שלום עליכם טייערע חשוב'ע אידן, היינט איז ערב שבת פרשת נחמו ואתחנן, און איך וויל רעדן וועגן א זאך וואס יעדער רעדט און ס'שטייט אין די משנה שוין, אז ט ו באב, יא, ט"ו באב, איז א טאג פון וואס געפאלט אויס דאס יאר אום שבת קודש פרשת ואתחנן, און די ענין פון שידוכים וואס אין חזל זעהן מיר האמער עוסק געווען בחורים מיט מיידלעך און כדי צו טרעפן שידוכים. יעצט מען דארף פארשטיין די קאנסעפט, וואס האט ט"ו באב מיט שידוכים number איינס, און number צוויי וואס דווקא יעצט, וואס איז יעצט די נקודה פון שידוכים? און אויך וויל איך רעדן צו בחורים, ס'איז דא זייער אסאך בחורים, עלטערע בחורים, מיט עלטערע מיידלעך וואס דארפן אסאך שידוכים, און איך בין עוסק אין די ענינים פון guide ן, coach ן עלטערע בחורים און מיידלעך, און העלפן זיי צו ברענגען שידוכים. איך האב ברוך השם updated אונזערע סיסטעם, טעלעפאן line, געגעבן די די וואונדערליכע שיעורים וויאזוי, ס'דא פיר נייע שיעורים וויאזוי א בחור און א מיידל, עלטערע בחורים איבערהויפט, וואס איינמאל זיי הערן די פיר שיעורים און זיי האבן א קלארע מיינונג וויאזוי צוצוגיין צו די שידוכים און צו attract ן צו ברענגען נענטער די שידוכים צו דיר און וויאזוי צו elevate ן זיך. און so עטס קענטס call ן די number, ס'וועט זיין די number דא איז אין description, על כל פנים אונז האמיר היינט אויפן טעלעפאן סיסטעם איז עס seven one eight four zero zero seven seven four seven און number אכט און נאכדעם number פיר און נאכדעם number פינף. so לאמיר אריינגיין אין די היינטיגע שיעור, און די היינטיגע שיעור איז וועגן שידוכים. יעצט די פיר שיעורים קענסטו אויסהערן ווער ס'דארף עס אויסהערן, ס'וועט דיך געבן א קלארע מיינונג וויאזוי צו ארבעטן פאר די בחורים. וואס איז היינט? וואס זעמער געווען דא אין די דריי וואכן? אונז זעמער געווען אין א part פון פון די שכינה געווען אין גלות, איז אין גלות, און you know, א part פון די שכינה, קודשא בריך הוא ושכינתיה איז א מאן מיט א ווייב, וואס דאס ברענגט די שכינה נענטער צו א געוויסע פלאץ, צו השראת השכינה, און חתונה האבן איז די יסוד פון השראת השכינה, אז ווען ס'איז דא שלום צווישן איש ואשתו איז דעמאלטס קלארער די השראת השכינה אינדערהיים, ס'איז דא א שמחה אינדערהיים וכדומה. so אונז זעמיר געווען אין די דריי וואכן און און ס'איז געווען מ'האט זיך נישט מונע געווען פון פארשידענע זאכן צו טון וועגן די צער פון די שכינה הקדושה וואס איז אין גלות מיט אונז דא, און אונזער בית המקדש זענען חרוב געווארן ביידע בתי מדרשים, און צוביסלעך זענען מיר ארויסגעגאנגען פון עס, סיי אנגעהויבן די דריי וואכן, ס'איז געקומען תשעה באב, און יעצט איז געקומען א זמן ווי, וואס איז די זמן איז געקומען? פון ארויסגעגאנגען פון די צער השכינה און אריינברענגען מער א אור אין די שכינה, און ווי דער אייבערשטער זאגט נחמו נחמו עמי, מען זאל טרייסטן כלל ישראל, כלל ישראל דארף זיין געטרייסט אז ס'איז דא א ישועה און מען גייט צוריק קומען אמאל און די שכינה גייט צוריק קומען, און א part פון ברענגען די גאולה משיח צדקינו איז א part פון ברענגען צוריק מער השראת השכינה אויף די וועלט, און יעדעס מאל וואס ס'איז דא מער השראת השכינה אויף די וועלט קומט נענטער די גאולה. יעצט געדענקען צוריק אז you know אלע נשמות דארפן אראפקומען פאר משיח קומט אויף די וועלט, אלע נשמות דארפן אראפקומען אויף די וועלט, דארפן אראפקומען צו נייע נשמות נייע נשמות כדי אזוי ווי מ'זאגט די גן עדן דארף זיך אויסליידיגן פון אלע נשמות ביז משיח צדקינו. so ווען ס'קומט צוריק צו ברענגען די השראת השכינה, צוריק צו ברענגען די גאולה נענטער, איז עס די נקודה פון ווי אלץ מער שידוכים צו טון, ווי אלץ מער מ'קען טון שידוכים. אויכעט איז עס זייער אזוי ווי אונז ווייס מיר אז דאס האט זיך געענדיגט ט"ו בשבט, ט"ו באב האט זיך געענדיגט די די מיתה ביי כלל ישראל און די מרגלים, די מרגלים זענען דאך געווען פערציג יאר, יא די אידן זענען געווען פערציג יאר, יעדעס יאר איז געשטארבן, די אלע מענטשן זענען געווארן זעכציג יאר, און די לעצטע יאר זענען זיי געבליבן לעבן, ס'איז געווארן א גרויסע שמחה, so דאס איז א נקודה פון. די גאולה אריינצוגיין אין ארץ ישראל שוין, די אלע אידן זענען געבליבן דארטן, מען הייבט אן אריינצוגיין די גאולה, מען הייבט אן אריינצוגיין אין די לעכטיגע טעג, אריינצוגיין צו ברענגען נייע דורות און צו ברענגען השראת השכינה. so, וואס איך וויל רעדן איז אזוי. ס'איז דא זייער אסאך עלטערע בחורים, און ס'איז דא זייער אסאך עלטערע מיידלעך, און בכלל ס'איז דא מיידלעך און בחורים וואס דארפן א כלה ווערן און דארפן א חתן ווערן, און איך וויל רעדן דא צו די טאטעס צו די מאמעס צו די בחורים צו די מיידלעך, עטס הערטס עס אויס, זאלט עטס וויסן אז וויאזוי actually זאכן קענען זיך רוקן, און וויאזוי די טבע'דיגע וועלט ארבעט. דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט א טבע'דיגע וועלט, און איך בין עס מסביר מער אין די שיעורים וואס עטס קענטס אויסהערן. but וואס איך וויל ארויסברענגען איז אז ס'איז דא אסאך בחורים און אסאך מיידלעך וואס זיי זענען עלטער געווארן און פשוט זיי האבן זיך מקבל געווען זאכן אדער זיי האבן זיך אונטערגענומען זאכן און גארנישט רוקט זיך נישט אין זייער שידוכים. מען טראגט אן, ס'איז דא בחורים וואס גייען ארויס מיט מיידלעך, ס'איז דא בחורים וואס בכלל מען טראגט זיי נישט אן קיין שידוכים, זיי גייען בכלל נישט ארויס, ס'איז דא מיידלעך פארקערט וכדומה. און איך as a coach וואס איך האנדל און איך האב שוין ברוך השם מצליח געווען מיט בחורים און מיט מיידלעך עלטערע, נישט אלץ אויספירן שידוכים but נאר mindset און טוישן shift ן דער mind, attract ן זייער שידוך אין no time, און אסאך מאל איז עס געווען ביז א וואך אדער ביז אפאר וואכן ביז אפאר חדשים, און אפילו אמאל נעמט עס א יאר, but זיי רוקן זיך. און איך וויל רעדן וועגן דעם, ווייל וואס איך זע אין מיין practice, און איך זע וויאזוי איך האנדל מיט די עלטערע בחורים, וואס רופט זיך א dating coach, guidance צו העלפן יענעם טרעפן א שידוך, נישט אין די reality און just אין mindset, איז אסאך בחורים און מיידלעך, ס'מוז נישט זיין אייביג די פראבלעם, but אויב איז דא דאס די פראבלעם, איז עס קען זיין א גרויסע block פארוואס ער ווערט נישט קיין חתן, ווערט נישט קיין כלה, און די פאר איז אז ס'קען זיין אז דער איז fear, fear מיינט מורא, איז מורא אז איך גיי א חתן ווערן אדער א כלה ווערן, וועט געשען עפעס, וויל איך מיך נישט זיין happy, וויל איך אריינפאלן, פארשידענע זאכן, און וואס געשענט איז, אונז דארף מען וויסן, אונז זעמער א עקא, אונז זעמער א שפיגל אויף וואס אונז טראכט מען. so אז אויב אונז האבן מורא אז עפעס גייט געשען, אויב אונז האבן מורא איז די body גייט דיך protect ן, די body, די mind, די subconscious mind גייט דיך protect ן דו זאלסט נישט אריינגיין אין די מצב ווייל עפעס גייט געשען, ווייל ס'גייט גארנישט געשען, נאר דו גלייבסט עפעס גייט געשען based on א story אדער based פשוט ווייל דו גלייבסט אזוי פון פארשידענע אנדערע זאכן וואס דו זעסט אין די וועלט אדער די knowledge education וויאזוי דו נעמסט אויף זאכן. so number one איז fear. Fear. כ'האב מורא. Fear קען זיין הונדערטע מורא האבן. כ'קען מורא האבן פון חתונה האבן, כ'קען מורא האבן בכלל פון חתונה האבן, איך קען מורא האבן אז איך גיי מיך גט'ן, איך גיי מיך separate ן, איך גיי נישט האבן קיין שלום בית, איך גיי נישט האבן קיין געלט, whatever דאס איז. דאס number one. Number two איז אז דער איז א lack of security. Okay? וואס מיינט איך בין נישט secured מיט מיך, איך בין נישט confidence מיט מיך, און איך האב נישט די self esteem וואס דאס גיבט מיר צו זיך גיין צו א באשאו אדער איך זאל קענען זיך גיין צו די נעקסטע דאס וואס טייטש וואס מיינט עס עס קען זיין אן anxiety אויכעט א part פון דאס און א deep anxiety א העכערער anxiety וואס דאס וועט דיך protect ן זאלסט נישט אריינגיין דארטן ווייל anxiety איז א זאך וואס דו ווילסט נישט אריינגיין אזוי ווי איינער זעט א בער לויפט ער אוועק די זעלבע זאך דער mind זעט אן anxiety ווייל די חתונה איז פאר מיר אן anxiety אדער מיין חתונה נאכט אדער פארדעם נאכדעם וועט ער דיך protect ן נישט אנצוקומען דארטן און וועגן דעם קומט נישט קיין שידוך וכדומה, ס'איז דא עטליכע זאכן וואס קענען block ן א מענטש. יעצט דער בחור איז א נארמאלער בחור, ער גייט און קומט און לערנט און דאווענט און basically ער ארבעט whatever די case און די מיידל אלעס איז פיין און וואויל, but אפילו מען טראגט נישט אן קיין שידוכים, ווייל אינער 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 זיין inner mind, ס'טייטש זיין זיין כח אויף פון וואס טיף אין זיין subconscious mind איז דא זאכן וואס ער אליינס ווייסט נישט וואס לאזט אים נישט ברענגען די שידוך, און therefore קומט עס נישט, רוקט זיך עס נישט. איינמאל מען הייבט אן צו ארבעטן מיט דעם בחור אדער מיידל און זיי identify ען what's going on, וואס איז דיינע fears, וויאזוי נעמט און איך נעם עס ארויס און אדער. מיטן אייבערשטנ'ס הילף, זאכן קענען זיך inner heal ן אין זיך אליינס אדער אין די subconscious mind וואס איז דא beliefs אדער fears אדער anxiety whatever panic attacks די אלע זאכן זענען נארמאל פארוואס זיי attract ן נישט קיין שידוך again נישט אייביג איז דאס די cause ס'איז דא נאך causes אין עס but דאס קען זיין א גרויסע factor די פראצענטואל וויאזוי איך האב געארבעט מיט בחורים און מיידלעך און just צו shift ן דאס. איז זייער א high rank of success אז זיי רוקן זיך. יעצט נישט יעדע מיידל און בחור גייט נישט וועגן דעם א שידוך, ס'איז דא אנדערע זאכן, ס'קען זיין א block פון family, ס'קען זיין א block פשוט פון פון קללות, ס'קען זיין מחלוקת, ס'דא זייער אסאך זאכן, but די נקודה איז אז דאס קען אויך זיין א זאך, און איך זע עס אסאך בחורים און מיידלעך, זיי האבן א fear און זיי קענען עס נישט identify ען, אדער אפילו ווייסן זיי נישט זיי האבן א fear און זיי זאגן נישט, ס'קוקט נישט אויס זיי האבן, but זיי האבן אינערע א מורא אדער anxiety אדער insecurity אדער א גלייבונג אין זייער mind זיי קענען נישט חתונה האבן, זיי קענען נישט produce ן, זיי קענען נישט, זיי זענען נישט גוט און זיי זיי גייען האבן די זעלבע שלום בית ווי זייער טאטע און מאמע, whatever די case איז, okay? דאס קען זיין איין part, but ס'קען זיין נאך, but לאמיר זאגן דו cleanse ט דאס, דו heal סט דאס, דו גייסט אריין און דו גייסט פאר help און די זאכן רוקן זיך, דאס איז איין חלק. יעצט די שיעורים וואס איך געב איז א גאר א צווייטע וועג וויאזוי אריינצוגיין אין א הייערע level of elevation, אויף א הייערע level of אמונה און בטחון וויאזוי דו קענסט ברענגען, ווייל געדענק, געדענק וואס שטייט אין גמרא, אין די גמרא שטייט אז זיווגו של אדם כקריעת ים סוף, יא? איז די גמרא איז מדמה זיווגו של אדם ס'טייטש די זיווג כקריעת ים סוף. וואס איז געווען ביי קריעת ים סוף? ביי קריעת ים סוף איז געווען א מורא'דיגע מצב, אידן זענען געווען ביי די ביי די ים, מ'קען נישט גיין, יא? מצרים זענען געווען אין די back, זיי קענען נישט גיין, they're literally א trap, נישט דא און נישט דא. so וואס האט דער אייבערשטער געזאגט? יא, וואס האבן אידן געטון? אידן האבן אנגעהויבן צו דאווענען צום באשעפער, אזוי ווי מען דארף צו טון. און again, איך גלייב און איך imagine אז דו דאווענסט צו די באשעפער, דיין טאטע דאווענט צו די באשעפער, די בחור די מיידל, און מען גייט צו קברים, מען מאכט קבלות, אלעס פיין און וואויל. but די איז דא די foundation אויף די השתדלות וואס מען דארף צו טון. זאגט דער אייבערשטער, אזוי ווי די קדושת לוי זאגט, מה תצעק אלי? וואס שרייען אידן? כ'מיין, און אלע פרעגן, אוודאי זאלן זיי שרייען און דאווענען צום באשעפער, אבער דער אייבערשטער זאגט א טיפערע זאך, מה תצעק אלי? וואס שרייט מען? איך האב שוין געהערט דאס, דאס דאס דו ביסט שוין מתפלל פינף יאר, צען יאר, מה תצעק אלי? דבר אל בני ישראל ויסעו, זאג פאר די אידישע קינדער to keep moving, צו גיין, גיי, גיי, טו השתדלות, און אסאך מאל איז אמאל דאס די פראבלעם, קען זיין נישט די fear נישט anxiety, פשוט דו רוקסט דיך נישט, דו גייסט נישט, צו ווייל דו האלטסט עס טון בעסערס, צו דו האלטסט איך גיי אריינפאלן, whatever די case איז. די נקודה איז, דבר אל בני ישראל ויסעו, דער אייבערשטער קען זאגן פאר משה רבינו, נעם הייב אויף דיין שטעקן און שפאלט די ים, ניין, גיי אריין אין ים, גיי ביז דיין האלז אריין, מסירות נפש. און וואס מיינט דאס לגבי אונז? נישט קיין תפילה, ווייל תפילה איז וואס? זאגט דער אייבערשטער מה תצעק אלי? וואס איז עס? א נקודה פון deep אמונה און בטחון, ס'איז deep בטחון, trust אין דער אייבערשטער, גיי אריין ביז די וואסער, ער גייט דיך העלפן. דאס איז אלעס פיין און וואויל אז דו גייסט אריין, דו טוסט די השתדלות און whatever די השתדלות דו דארפסט צו טון, און זוכן א שידוך, but אויב דיין foundation, אויב דיין כלי, אויב דיין דיך איז דא anxiety און fear און אנדערע זאכן, קענסטו אריינגיין אין וואסער און ס'דארף קומען miracles זאל זיך שפאלטן, יא? so זיווגו של אדם איז כקריעת ים סוף, איז וועגן דעם מען דארף טון די נארמאלע זאך, וואס טייטש נארמאלע זאך? איז דא components אין דעם, די נארמאלע זאך איז השתדלות, השתדלות הייבט זיך אן קודם מיט תפילה, דאווענען צו דער אייבערשטער, מה תצעק אלי, יא, דאווען קודם דאווען, דו דאווענסט שוין עטליכע יאר, דאווען שוין, so דו גלייבסט אז דיין תפילות ווערן אנגענומען, okay, נו פארוואס ווערסטו נישט געהאלפן אז דיין תפילות ווערן אנגענומען? אלא מאי, לאמיר טון השתדלות, וואס איז השתדלות דארף איך טון? איך דארף אפשר call ן א שדכן, איך דארף גיין הערן מער, טון מער השתדלות, אלעס פיין, איך האב דאס שוין אויך געטון און גארנישט רוקט זיך נישט, אלא מאי איז די, דיין vessel, דיין כלי, נישט נישט ראוי צו מקבל זיין די אור פון זיווג, איז נישט ראוי צו מקבל זיין, יעצט וואס איז די פראבלעם? איך האב נישט קיין פראבלעם, יא אויב דו ווילסט עס avoid ן און דו ווילסט עס זאגן איך האב נישט קיין פראבלעם מיט מיר, און דו ווילסט basically זאגן you know, איך בין גוט, איך בין זייער גוט, איך דארף נישט גיין צו קיינעם, יא פיין, פיין, ס'גייט אן נאך א יאר נאך א יאר, but די אלע וואס גייען יא. און זיי הייבן אן אריינצוגיין אין זיך זען וואס איז די original אמת'דיגע, ס'איז אזוי ווי דו פלענסט א plant און דו זאגסט okay ווייס איך נישט לייגן קיין וואסער, ס'גייט נישט אריינלייגן, ס'גייט נישט גראוען קיין קיין tomato בוים אדער א עפל בוים אז דו לייגסט נישט קיין וואסער יעדן טאג. איינע פון די ingredients איז תפילה, די צווייטע ingredients איז השתדלות, but די main ingredient, foundation איז דיך. וואס גלייבסטו אין דיר? פארוואס גלייבסטו אין דיר? וואסערע מורא האסטו פון דיר? און פארוואסערע anxiety האסטו? און וויאזוי קענסטו דיעלן? און אויב דיין מח קען זיך סעקיורן, okay, איך קען ארויסנעמען די beliefs, איך קען יא חסר ווערן, גייט גארנישט נישט געשען, דאס איז נאר anxiety. גייט זיך automatically רוקן זאכן. גייט זיך רוקן, ווייל אונז זעמער א echo, השם צלך, אונז זעמער א עקאו, אונז שפילן מיר אויס וואס טוט זיך אין אונזער mind, און אונז פראטעקט מיר יעדע זאך וואס אונז וויל מיר יא און וואס אונז וויל מיר נישט. so, אויב דו ווילסט יעצט, קומט שבת נחמו, שבת ט"ו באב, און מען וויל צוריק ברענגען די אור פון די אייבערשטער, די שכינה, און מענטשן, שדכנים ארבעטן זייער שווער ווי אלע ארגאניזאציעס מיט אלע שווער, און מען טוט א גוטע דזשאב צו דעם, but אמאל איז דא א foundation זאך, ס'איז אזוי ווי איינער זאגט ווייסט וואס, איך גיי דאווענען א גאנצן טאג, איך וויל נישט גיין צום דאקטער, איך, אדער זאגט ער איך פיל נישט גוט, איך פיל יא גוט, ער איגנארט עס, אדער ווען ס'קומט צו א critical level זאגט ער okay ווייסט וואס לאמיך גיין צו א דאקטער ער זאל מיך געבן medicine, האלא, ס'איז דא א וועג וויאזוי דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט די וועלט, די וועלט האט דער אייבערשטער אוועקגעשטעלט דורך טבע, ניסים איז געשען אין מצרים, ניסים געשען ביי קריעת ים סוף, און ניסים געשען דא אויכעט, but אין די טבע'דיגע וועלט האט דער אייבערשטער אריינגעלייגט אונזער ניסים, אין אונזער די טבע'דיגע וועלט, like אונז זעמיר נישט קיין מלאכים, אונז זעמיר פשוט בני אדם מענטשן אין די אין די וועלט, אין די גשמיות'דיגע וועלט, און דער אייבערשטער איז אין די וועלט, און ער רעווילט זיך אין די וועלט, און ס'איז דא די foundations, די יסודות וויאזוי דער אייבערשטער האט אוועקגעשטעלט די וועלט. למשל, אין אונזער community איז די אוועקגעשטעלטע וועלט, דו זאלסט דאווענען צום באשעפער און די טאטע מאמע זאלן care נעמען, און אויב דיין טאטע מאמע קען נעמען נישט care נעם דו אליינס care, אויב ביסטו א עלטערע בחור און עלטערע מיידל, און טון השתדלות, דאווענען, קאלן שדכנים, די אלע זאכן וואס מען דארף צו טון, און אויך גיי ווייטער וואס קען איך טון? listen, דו האסט א desire חתונה צו האבן, דו ווילסט אמת'דיג חתונה האבן, so טו אלעס וואס דו קענסט חתונה צו האבן, און וואס איז אלעס וואס איך קען טון? קאלן שדכנים, קאלן מענטשן, פרעגן, אלעס פיין און וואויל, but איך האב דיר שוין אלעס געטון, עס מוז זיין נאך עפעס וואס דא איז דא אז דו קענסט נישט מקבל זיין די אור אין די כלי, און דאס איז אן internal זאך, maybe, maybe א subconscious זאך, אדער maybe פשוט אן anxiety אר fear, איך האב שוין געשיפט מענטשן their mind אין forty eight hours, seventy two hours, האבן מיר אנגעטראגן א שליחים און ס'איז געפארן זאכן, אדער אמאל צוויי וואכן, אמאל ווענדט זיך אין דיך וויפיל דיין process, יעדע בוים וואקסט נישט די זעלבע, איינער וואקסט פינף וואכן, איינער וואקסט א יאר, און איינער וואקסט זיבן יאר, און איינער וואקסט אין אפאר טעג. ווענדט זיך אין דיך, וויאזוי דו טראכסט, וואס גייט פאר אין דיין לעבן, וויפיל ס'גייט, but הייב אן צו טון די ריכטיגע השתדלות, הייב אן care צו נעמען פון דיר, הייב אן צו זען, איידענטיפייען, איין מינוט, there might be something going on deep אין מיר וואס איך האב נישט רעווילד, און דאס קען זיין ס'בלאקט פון א שידוך. simple. און so דאס וויל דער אייבערשטער, מה תצעק אלי, דבר אל בני ישראל ויסעו. הייב אן צו גיין, גיי, גיי טו די זאכן דו זאלסט קענען זיך רוקן אין א בעסערע שיף. יעצט, ס'מוז נישט זיין דאס, קען זיין דו וועסט אן ארבעטן, ס'קען זיין אנדערע זאכן וואס קענען דיך בלאקן, צו ס'קען זיין א family זאך וואס קען בלאקן, אדער האסט געטשעפעט איינעם, אדער האסט באקומען א קללה, אדער האסט דיין טאטע, there could be a lot of things. מען קען געוואר ווערן וואס גייט פאר און דער אייבערשטער וויל, יא דער אייבערשטער וויל דו האסט א בחירה, און דער אייבערשטער וויל זאלסט א חתן ווערן, דער אייבערשטער וויל זאלסט א כלה ווערן, און דער אייבערשטער וויל, און אויב דער אייבערשטער וויל, און איך בעט, און איך טו, פארוואס ווער איך נישט? פארוואס? איז ווייל דו דארפסט איידענטיפייען די שורש, וואס גייט אמת'דיג פאר דא. דיין קבלה וועט העלפן ווען דו ביסט גוט און דו האסט א שטארקע רצון און אלעס איז גוט, מען זאל טון קבלות אויכעט, but אויב דו האסט שוין אלעס געטון, יא, פראביר אריינצוגיין טיפער אין דיר, און אויב דו דארפסט help צו מאכן א decision און צו זען וואס גייט פאר, reach out, ס'איז דא מענטשן וואס קענען העלפן, apart פון דעם, איך העלף מענטשן אין די ענינים, און צו די coaching און relationships. און גיידן פונקטליך. all the way ביזן שידוך ארויף, און מענטשן איבערהויפט ביי אזא גזירה קען איך, האב איך אסאך experience אין דעם וויאזוי צו העלפן, און דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל קענען ברענגען מער שידוכים אויף די וועלט, זיין awareness אויף שידוכים, דו הערסט עס אויס, זעסט א עלטערע בחור, עלטערע מיידל, שיק אים דאס, זאל ער הערן דאס, און איבערהויפט זאל ער.